Dija yang barong lanang né sih. Kal takut sang bapak. Abang nih, adi jane. Di absen ter. Pak, ba tawang tiang di absen ter, orang di Indomaret. Apa duit kepatut nih, nih? Goyang, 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 goyang. Ah, jangan disuriakin. Dai. Ya. Amonné luwih nak mabalik dini di kalangan Ayodya di Abian Center. Sira kalangan Ayodya. Nih. Ke Sirarnawa. Wéh, Sirarnawa. Dija nyingalih saé, kaluih kejegég cara cang dini. Tan wénten. Men? Di dia wénten. Di dia? Nggih. Cara nyén cang? Yang cara tiang, bangkiang, rengkiang, jeneng jegég, ke bedik, nyak, cara Déwi Drupadi. Wah, dua tiang cara cang, ya. Nyak, cara Déwi Dru. Dru apa? Drupadet. Moné jegég sang orang Drupadet. Jeneng dunia. Yén aliang di Sorobanten. Sorobanten? Ah. Cara niki wénten. Apa? Oh, wénten jerimpan. Jerimpan? Wénten gebogan. Gebogan? Aduh, lén. Apa, Cang? Bagio Pulo Kerti. Cang orang Bagio Pulo Kerti. Moné jegég Bagio Pulo Kerti, mé onyang negan Bagio. Bener, coba, nggih. Lantur seselah. Nggih, nunu dong. Kulangon. Ida. Mabeki san panitia. Tapi. Koren cang dah ngajen unag-unagan. Ada tenda. Kobang cang cara bola yang ngelilik cang ya. Alon-alon, nah. Isian alit loh. Badingah nyi. Tapi. Badingah nyi. Tapi dah. Tersinggung cang ikal di PL KB. Ada tenda. Mara tuun cang tawangnya. Kisi-kisi ibu ada. Ajak bapak ada. Tapi nikah. Banyak orang, oh. Nona kada di lipuné bencong, bencong, bencong. Kéné bacang igal di gumi modern né, Pak Nyinawang. Delai. Ya. Bangkiang apa nya, bangkiang? Nyonyo apa nya gedé? Ampun. Hah? Ampun gedé. Hah? Bisi sepon. Wéh! Nyonyo bisi sepon. Awang-awang, ah, diajeng Ida Dané makasami, liu nak mabalih, nyora nyén sesuatu, nyora nyén sesuatu. Ngawur, ah. Sing ja sepon. Napi? Semangko. Dan dia kan asli. Apa? Saya mesti apa aja nyampe ya. Bang. Sada mula. Tepuk tangan buat tukang keceknya dulu. Dua tukang kecek. Ada. Apa ngawin kéto? Nggih. Terus tukang kecek nolih jit cangé. Ayo. Kagék, Bapak. Sakit cokor. Tan. Jangan di, Pak. Apa? Sakit cokor, Tan, padahal pangarut. Wah! Madak pangarut nih. Apa dipokong sakit? Kagak napi, Bang. Sinampura, Bapak. Segera. Segera. Rai. Ah. Cang ngelah, Rai. Sira lah, ah. Kumat cang, Rai. Napi ya? Kéné, Mbok. Asal cang nepuk, nah bagus cara bapakné kumat cang. Kumat cang, Rai, mémén cang pelih pidan. Dugas nu bulanané. Ngaturang guling. Nggih. Kucit buang mana guling. Kéné berarti bapak. Rai. Pak, sing apa sambel tabia, sing wak bungut. Wah! Buat lain bungut nyi dadi babi kecap. Hah? Da nyi macam-macam wak ben sambel. Nyi bené kéné-kéné sambel. Nih, bapak ané matopong tuh. Nggih. Nyak, Pak, dum, dum, dum. Weh! Cén, bapak ané matopong, eh? Nggih. Eh, Rai, da nyi macam-macam nah. Nih kéné-kéné, boy, ya, nih kéné-kéné penonton cang lah pantun. Ah. Hujan di atas, banjir di bawah. Artinya? Uban di atas, kenyir di bawah. Yén bapak ané matopong né rayu cang tuni né, nah ané siteng né, Napi? Lén pantun né. Canang gentan meraka mangé. Ah. Terus? Canang gentan meraka mangé. Canang gentan meraka mangé. Ah. Meli salak di Bedulu. Artinya? Saja bapak siteng cara linggih sakéwala bawak bén sing misi bulu. Yang lah, saya pantun untuk bule né. Yang mana? Ah, ini ada anak sa. Weh! lain sing. Spesial. Spesial. Kedis blatuk nyongcong semer. Kedis blatuk nyongcong semer. Kedis cerurik nyongcong batako. Kedis cerurik nyongcong batako. Artiné? Kedis sing ngelah gaé. Kedis sing ngelah gaé. Aluh-aluh kéto nyingé pantun. Oh, nah. Cang cara pelih. Pelih. Pelih, tadi. Biu kayu nasak lelima. Ada begitu. Apapat amah lawah. Begitu. Artiné? Biu berek. Tidak ada kéto nyai pantun dong. Cang bisa nyai pantun cara nyai. Matahari terbit di timur, tenggelam di barat. Artiné? Nah, mula kéto. Cang bisa nyai pantun. I sapi mamané padang, i kambing maman dondong. Artiné? Nah, mula do amahné do. Tepat tentang nyai. Awang-awang nyi sanggra malu dadané nah, Om Swastiastu. Ampun. Niki Om Swastiastu. Nyorang santi-santi. Bawa malih pisan Om Swastiastu. Delod-delodné Om Swastiastu. Dauh-dauhné Om Swastiastu. Ayang kelemah kok kéné. Ayang kelemah, dah nyi macam-macam. Di hari ini, di malam ini, di PKB, kedatangan artis India. Sira? Yang sering melakoni di Antv. Sira? Sugra Nenek Tapasya. Swastiastu. Swastiastu. Sami artis wénten mriki. Swastiastu Nenek Tapasya. Nggih. San, na, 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 na. San, na, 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 na. Jare, jare, jare. Jare, Baba. Jaja, jaja lagi. Ada masih becik, Nyem. Tuh Nenek Tapasya. Begitu? Ada mémén film kartun MCTV jam 6 pidan. Nyem. Né, mémén Sopo. Nyén orang ini mémén Sopo. Sopo ajak jalan. Dah, ini macam-macam, nah, né orang ini mau ada baju coklat nih. Yé, nah, napi ajeng ibu adut nyak kedan agamné sentrak. Wah! Ampura, ampura. Kula pékéng jam lo agak-agak. Ampura. Sentrak, sentrak. Moné jegég niki rabi ya. Rabi napi tunang né? Oh, rabi ya. Kéné san kok nah. Mok jegég saja mok, oh. Beli bagus masih sing kéto mok. Dong rabi ya. Belum bungutnya. Oke. Mok jegég rabi bagus. Ah, santai ké mbok jak metod sing kéto. Secara to, apa krana cang orang kéto? Nagih dong cang rabin né. Nggih. Secara mara pesu cang ini beliu cang orang bencong. Berpikir ida dané masyarakat dini di Denpasar. Napi? Yén cang koné kanti juang mai ke Denpasar kéweh koné jero mangku benang ngelinggihang cang di mati. Ada senewa. Mun di rong telu najak ke telu kan melinggih koné. Siki. Ané si tengah ragan to. Nggih. Tengawan bapan to. Nggih. Teng ébot ibun to, sing ada koné pelinggih bencong to. Karya nu malih siki. Ijo. Lon né. Ijo. Oyota. Oyota. Boren kan jero mangku. Jero mangku sinampura. Yén ning tiang kanti idih mai ke jagat Denpasar. Benang yén sing tiang trima di long rong telu, delod rong telu, gaénang pelinggih ben-ben sik. Napi? Mapintu gebyongan makanopi emper dan itu jén tulisan pelinggih Sang Hyang Bencong to. Di nedon nang bagian jero mangku mantra. Yén nedon nang bapan to. Nggih. Wah. Yang ibu. Yén ibu to tangis. Cumi. Gitu. Yén bencong to lén. Uling mantrané bangsan jero mangku. Nggih. Jero mangku niki catet nih. Baknya jero mangku mantrané nedon nang jani kesel. Sugra nawang titiang pamit ampura Ratu Sang Hyang Bencong to. Durus Ratu medal mangké Ratu panjak namu Ratu nunas bebaos. Kriot gedong bencong to. Nggih. Ada cirin yang ngraos bencong to. Nggih. Idi, siapa sih manggil-manggil Eka? 50, 50. Nah, nyi kan begitu ngoyo. Maksudnya? Cang sing nyak dia kak ben bencong to. Adi kéto? Tetep cang jadi bapan to. Adi kéto? Awak muani to. Wah! Rai. Bé, rai, bungut panak Suratni. Loh, kenal. Yén ora, niki yang panak Suratni, yang dados niku banyol, niku ada terkenal, yang pergi lawan. Ah, ada mémé ini mau bales, eh? Wah! Oh, dah, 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 ini, loh. Loh, loh, loh. Ini, ini. Kemari, Bu Suratni, nih. Kemari. Eh, Rai. Dah mémén cang. Ampun kénten? Sing kéngkén. Nggih. Sing kéngkén. Sing kéngkén nika? Mula saja. Nawang-nawang. Dai. Nyi nawang sing kéto malu nak. Rabin cang Beli Agung sing taén usud cang. Jani kantin beri raga man meliang. Dah usud tu malu. Nggih. Awak sing misi makan Palembang. Apa? Empek-empek. Mumpung cang jadi di PKB ngigel sing kéto. Cang kal ngalih jodoh. Oh, kénten. Oh. Coba, tuknya beli. Cén tukang tuk é? Cén tukang tuk é? Hah? Oh, né? Né bok né gondrong né. Bagus-bagus penabuh Gianyar tapi selom-selom. Oh, bagus. Coba tuknya sekali. Keceknya mana? Aduh, sugra nawang tiang tukang kecek. Dek Rai, nyoba nyi ngaturang bakti. Nggih. Dini di PKB nak tenget. Aduh. Nut masa anak ngadang calonarang prémbon. Nggih. Nyidang nekang dué. Dué sira? Dué patung bayi di Sakah adi. Nah, silih suling sih. Ni kemudian nyilih suling. Eh, né upin pasang undang. Wah! Né upin suling pasang undang. Mana tinggal negak uyuk. Balik, bapak nak mau balik. Nah, itu dia. Bapak nak mau balik. Pak, siap, Pak, mulih, Bu. Siap, Pak, mulih, Bu. Aluh, jadi nyén korén mau balik dini. Hah? Aduh, saya udah mau balik, dia madak, dia mau bagian budal. Adi kéto? Tengah aja, Hon. Mikir repot-repot, repot, mau kena bayar tuh dinas. Oh, ramah. Udah ramah. Bang, pada-pada bayar. Oh, mantap. Ajang tadi bedé nah. Sesai aja cang ngigel, gaén cang di tongos, gaén cang di tongos. Mabayah-bayah sing dadi kita nak iba, nak udah ngatur ngayah seniman muda, onyang jadi ngatur ngayah di pesta kesenian Bali, dan ngitungan pipis. Onyang ngatur ngayah. Onyang seniman muda tuh. Mémé ini bisa ngayah. Eh, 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 nén malu, ketakon. Bayah, ha? Eh, nggih. Ah? Engkén ngéné. Bawa transfer. Cap, cap, cap. Nih, nih, idup niki mo. Yén mémé ini nu. Wah! Ané kén aku bisa bingung jambané. Dan kamu nah, betakon idup nih. Dan ini yang mémé, jam mémé, jam idup, mémé, jam idup. Sing kawanyi mémé jam apa ngebo tanah. Durhaka kan. Sing dadi bener banak dan kita kan mémé. Dan macam-macam. Yén sing ada mémé cang, ada nyi cang. Ada ngebo tanah kok ya. Ada. Eh, sing ngebo tanah. Ngebo apa? Lén buahné. Apa? Bubuh pidato, ya. Ya, lu hidup, Cang. Nah, lu gending, nah. Jawabnya saya. Iya. Hari ini, Get Dead Blonde bakalan menyumbangkan sebuah lagu yang diviralkan oleh Dek Uli, yang menyanyi juga Dek Ulek. Dek Uli nah langsing potong icang, nah kéné potong icang Dek Ulek. Lagu yang pernah populer dulu dan sekarang masih ngehits, yaitu yang berjudul Bangkong ama Balé Banjar. Bas gedé. Mana apa? Cenik gedé. Apa? Bangkong ngamah wantilan. Bas gedé. Oh, cenik, cenik. Apa? Bangkong ngamah umah. Bén gedé cenik, ah. Apa? Bangkong ngamah pos kamling. Bas ketonyi. Bas gedé cenik mé sih. Bangkong ngamah balé timang. Nah, adinya bangkong ka tambang nah gedé nah. Bangkong ka tambang wak bangkong jubong jak dua. Nyén orang ni? Nyén orang ni bangkong jubong? Dan tiang. Ih, raga jak dua orang ni bangkong jubong. Dan tiang kan jubong. Ada. Atuh, Cang. Apa, Cang? Bedik jubang. Udah nyi macam-macam. Bak mumpung nyi ngorang bangkong jubang. Sing kéto. Hah, jani, bahan. Kesempatan cang dini di PKB. Nggih. Dini nak sing ada nak sanglir cara cang. Nggih. Ya muani-muani. Ya loh-loh sing ada nak bencong cara cang. Ada sekedar. Jani, bahan. Pang sing cang terus di sosial media orang bencong. Ampun, sekedar. Panas basang cang jani. Tak budi tang nyeleng né memanas basang cang jani. Nah. Kalunang cang jani né muani-muani, sekan muani, ané segar-segar, ané Ané sakti-sakti. Undang cang mai di Kalang Ayodya. Anggé. Cang kal ngaé sayembara. Napi? Hadiahné 250 juta cash malam hari ini. Isin sayembara, eh. Napi? Nyén ja dong ngidang melingin cang. Oh, wénten. Nyén. Wénten, wénten. Nyén ngidang melingin cang. Cicing tiang sedeng buang. Cicing cang sedeng buang macam-macam. Nah, biasa ya. Coba tuh ya, sing. Cécéknya beli. Makanya beli. Da nyebang cang tapi ngeliat goban beli. Gongnya sayang. Dia teflon. Ngalih jodoh. Sangkaning rasa sayang. Kodang! Ini sepan, ya. Tolih, tolih limang gek teflon. Asal botuan, duk nah. Sangkaning rasa sayang, tiang kapining beli. Akajap dogén beli, aja kapining déwék tiang. Suba jelék bayuné, sing ngamrasa laksanané buka bakung amah gula. Kelingkang-kelingkung, tiang jalan mula, nelponin beli. Ulian rasa sayang, tiang kapining beli. Akajap dogén beli, aja kapining déwék tiang. Suba jelék bayuné, sing ngamrasa laksanané buka bakung ngamah gula. Kelingkang-kelingkung, tiang jalan mula, nelponin beli. Stop, alu penabuh. Kal takon cang bapak. Beli adi jani. Di absen ter. Pak, betawang tiang di absen ternya orang di Indomaret. Nah, apa ajang bapak roro bengeh? Sing mabayu orang di absen ter. Beli ngudiang né. Tiang nonton. Sugra jero sira madué kepatut né niki. Ada selingkuh. Nggih. Ah, dinyanyi lain. Mana zaman apa? Ada selingkuh. Nggih. Kalau penyingané nyonyon kan terus oleh. Ada nyén nakal. Nggih. Ada mapak sana. Suksma Bapak. Aduh, Bapak ganteng sekali. Rai, yén Bapak né ganteng né, apalagi misi kumis tipis kéné. Aduh, Rai. Baru gampang cang kumis, Rai. Engkén. Anyang-anyang, jangan. Lo dia sing bani. Kéto tiang pepes nelponin beli, bangkung amah gula, kelingkang-kelingkung jalan mula, bangkung amah gula, kelingkang-kelingkung jalan mula. Kéto tiang nelponin beli. Selesai. Tepuk tangan buat Bapak. Sama Pak, eh. Bapak sakit napi? Hah? Hah? Banyak sih, no. Oh, dija tuh. Yé. Dirai. Mumpung jani di pesta kesenian Bali. Nggih. Ini cang merayu Bapak. Nggih. Jani hari ini berlaku untuk anak-anak. Napi? Cang kal ngalih semeton. Anak-anak sira kayun ngibing. Rahinané mangkin. Beda. Dapat hadiah. Udah. Uang sebesar 250.000 rupiah. Oke, dah. Iya. Saking napi ki? Hah? Saking. Cang. Oh. Gek Teflon bakal menyumbangkan uang sebesar 250.000 rupiah. Jadi dibagi lima nggih. 50, 50, 50, 50, 50. Dadiné lima orang anak pengibing. Oke, dah. Cowok-cowok, ya. Dados. Cewek, cowok, dados. Cowok-cowok. Oke, dah, cowok, ya. Kan. Ayo, saya tinggal joget. Bak, jani joget. Malu cang jemak cang ni malu. Ada kemu, ada. Wapat nenam wani lo ukut bebas buang di lo. Dia rai. Wapat enam. Ada gedé-gedé ditu. Nah, besok yang sing rada manpis bangun nyonyo. Wéh. Ni soalnya tuh. Bedingahnya tuh nih. Ya. Aku ikut biar dapat uang, kita begini. Ini lu takon. Ini siapa namanya? Siapa? Ini kata apa, kata apa? Siapa namanya, sayang? Ketut? Ketut siapa? Oh, Ketut Garing. Ini siapa namanya? Made siapa? Dwi. Made Dwi. Yang ini siapa namanya? Angga. Nya? Oh, Angga. Cara radio usah nya tadi. Ini tanda nama kuping nih, nya ada. Raka. Raka. Ini yang pakai kacamata? Dede. Dede. Ini siapa namanya? Ketut Deva. Nya? Ketut Deva. Jangan cadong kayak ini, ha? Yang ini siapa namanya? Putu Gede Alvara Kasih Laksamana. Yang bau manpis sama. Nya ngelah gerang medere ini nih, nah. Adeng-adeng ngomongnya dadane sayang. Putu Gede Alvaro Agustia Laksamana. Oh. Tadi mau metakon. Kalau di rumah harus rajin membantu ibu. Bapak lagi kerja harus dibantu. Kalau bapak sama ibu kerja malam-malam harus dibantu. Diganggu. Nah. Eh, ampura, cang ada sing ajinnya, nah. Dan nepuk bapak diganggu malam-malam. Iya, terima kasih ya, sebentar. Mai, mai, mererot, mererot, mererot. Mererot. Sik, dua, telu, empat, lima, enam, pitu. Aduh, tekor bacanya ini honor sama potong. Honor sama potong. 50, 50. Nah, 100, 100, 100, 200. 300, 350. Nah, masa bayar 2 juta. Nah, nah. Mumpung demen alit-alit sing gitu. Benar. Sing kéngkén. Bang, bang. Atas tali sing. Bang, semangat nyén ben orang melestarikan seni budaya. Alit-alit mangkin gitu. Ini jangan menjanji tak ekat. Tak ekat. Karena nama ada 350. 350. Jadi matur anu lagi jangan dadane. Nggih. Tawang niki nak wau rencana. Maksudnya? Wau rencana alias sing man pipis. Oh, teman apa nih? Nonyi, nih nonyi, denglak-denglak matane nonyi. Nah, nah. Dia nak sing milu nah. Sing man pipis. Mau kan main ngalih gaé potong deh, ben mani apa amah mau. Kéné carané. Jadi kamu manusia mama. Banyak mak ideh pis kalau mau belanja. Coba kena. Tapi positifnya alih. Yén sing gedang dan kayun alit-alit yang ada orang ayah dini ring ajang. Tepuk tangan buat alit-alitnya dulu. Luar biasa. Duduk dulu ya. Nanti ya, nanti ya. Sayang. Duduk dulu. Hura, hura. Pas bebeki, pada nak tekan manpis sih. Ini orang ini bebeki. Gue mau nyala, wih. Main lu, Rai. Tina. Ya, lu, Rai. Jam kuda, Mbok? Hah? Jam kuda, Mbok? Ujang atau ujang? Jam kuda niki, Pak? Jam 9. Suud nih. Suud. Mana yang ngalung, guys? Oke, wah, sama lagi. Ah, jam. Rai. Ya. Naik, naik malu. Inget nang naik, bo, naik. Dadi penyeruang nyi dini. Tapi. Nyén ngiring nyi sadina-dina. Ampun, dapat lugu tu kali ratu. Madé Rai adang dingah. Tuh, datang apa sirah Pina-pina wong cara tuagung itu. Sana wau tidak ngiring ratu niki jauh pada angin tidak gogonjakan turus mawacana ratu. Bawa segala aneh jani. Coba dikirim gobang besi, tak kénten. Sakémaon tan madué suna. Sué sampun marabian niki durung madué Oka sareng Suputra, ten kénten napi sané mawinan. Ané jani sampun prapta. Awali dibi. Beli Agung tan budal-budal. Indik ten budal mriki ring purian. Wénten nika ring sétra, ida ten wénten Mayang Sukerti. Nggih, Rai. Nggih. Sukaté gelah dini marabian ring jagat Gobang Besi. Nggih, Ratu. Liang sepet sadina-dina bakat rasayang gelah, Rai. Napi sané mawinan? Liang gelah dini dados alaki rabi ring jagat Gobang Besi. Nggih. Prasida yén gelah dados nak luh luih. Sayuwakti. Acep tekéning gaé. Nggih. Patut ngayin somah. Patut mabanten nyemak gaé sadina-dina. Nggih. Sebab tekéto masih rasayang, Rai. Napi sané wénten ring susut ragan Ratu? Gelah sing ngidang pules saja rabin gelah, Rai. Ada lihat gobané kekéto cara silaming buta gobané, Rai. Aduh, sané madué sayembara sira dados lanang sampun nika sané Datu Karmané Ratu ten kénten apa? Boya sangkaning ajin gelah bidang ditu. Dugas gelah. Amé teben I Garuda Agung. Inggih. Di Gua Mayo Genggong, Rai. Sayuwakti. Ngarian kaseng ajin gelah sayembara. Nyén ja ngidang nyelametang gelah. Teka lantas I Beli Cupak né, Rai, pidan peteng bayi nawang. Oh, kénten. Sing tepuk cang gobané. Sanuni. Di penganténé jadi, Rai. Mangkin sampun sida banget, Ratu. Ratu sané nué anu mangkin rabi ya. Di Rai. Sapunapi? Yén sing uling nyi panyeroan sayang gelah. Uling pidan ajak gelah dini matimbang wirasa di Gobang Besi. Nyi satmaka dini pangantungan idup gelah. Sai ajak gelah matimbang wirasa sing kéto, Rai. Kapan titiang kenten turun ring linggih Ratu? Yang tu kasebat katlantang sing kéto pada, Rai. Jalan tugas raga jani sing kéto. Lagi pacang lunga ija iki. Nggih, jani pacang ija. Madé Rai dong, dab-dabang. Nggih. Ngiring gelah dua pesucian. Singgih Ratu, titiang mangiringang durus Ratu malunga mangkin. Madé.